Afrika Borwa madume ga mmogo le lefatshe mo Boitshoko Media Television leina la me ke Simply BM re go ba mo dinakong gore dikgang tsa metshameko di a di tsamaya ka tseleng jang fela jaaka o itse gore matlhotlhe a lebile mo go kwadiseng le go rekisa ga bakatisi le batshameki le dikonteraka tse e leng gore di ile kwa bokhutlho mme re simolola fa ka kwano fa mo Afrika Borwa re lebetse dikgang tseo tsa DStv Premiership mokatisi wa setlhopha sa Mamelodi Sundowns e leng Rulani Mokoena o mo dipuisanong tse di masisi tsa gore a ka kgaogana le setlhopha fela fa morago ga ngwaga go tswa mo kontrakeng ya dingwaga di le 4 mme dingwe tsa dintlha tse e leng go di dira gore Rulani Mokoena a kgaogane le setlhopha ke gore go na le kgogano le go sa utlaneng kana gona go sa boneng dilo ka leitlho le lengwe le mokaedi wa metshameko ka kwa Krugersdorp e leng Fleming Berg yo kile a dira jaaka scout kana yo re bololang talente ya bosetlabošeng ka kwa Chelsea o nile karolo ya setlhopha sa the Brazilians ka ngwaga wa 2022 kana go ene Rulani Mokoena a katisa fo ga mmogo le Manxoba Mngxethi jaanong go na le se e leng gore ga ba utlwane ka sona ga sa le ba dira mmogo mme ra re lebeletse gore Rulani Mokoena o ne a se gona ga setlhopha sa gore ga ka kwa Krugersdorp for pre-season mme re lebeletse gore Manxoba Mngxethi ke ena tla etelela pele setlhopha seo mo pre-season re lebeletse gore Rulani Mokoena o tla a ikgogela morago mo malatsing a tlang kana mo bekeng e re leng mo go yona re sa le for sentse re le ka kwa Krugersdorp Mamelodi Sundowns ba gaufi le go ka kwadisa fo Kobamelo Kodisang yo ntse a le ka kwa Portugal go leba mo setlheng se sešwa e setse le dingwaga di le 3 a ntse a le ka kwa Portugal mme ditlhopha ka bobedi di dumelane ka tlhwatlhwa o tshwanetse fela go tsenela diteko tsa itekanelo Kobamelo Kodisang ga sale a le ka kwa Portugal o nositse dino di le 40 a nna le dithuso fo di le 60 le borobedi mo setlhopheng seo sa OS Verdes Brancos re sa le fo re ntse re beletse tsona tseo tsa DStv Premiership Kaizer Chiefs le ditlhopha tse dingwe di a di lebetse fo go batla go kwadisa motshameka morago wa Polokwane City e leng Thabang Matuludi o batla ke ditlhopha di ka ekeretsa Orlando Pirates ga mmogo le Stellenbosch mme Stellenbosch e setse e leng gore Polokwane City ba setse ba ganne kopo ya bona mme ga jaana o ka kwa Xebega go gona setlhopha sa bosetšhaba sa Bafana ba tsang karolo mo metshamekong eo ya COSAFA re tla tle re bona gore o tla feletsa a tsamaile ka kwa Polokwane City kana ka sela e ntseng jang metshameko mengwe e tsholetseng pele mo go yona metshameko eo ya COSAFA Cup ga e sale le mo mosong Comoros ba thulane fo le Zambia Kenya le Zimbabwe mme re tla tle re lebelela gore Afrika Borwa e tla diragatsa ka sela e ntseng jang ka ura ya boraro ka kwa Eswatini re lebelela tsa boditšhabatšhaba tsa rugby gore di eme ka sela e ntseng jang fela jaaka re bone mokatisi Rassie Erasmus o golotse setlhopha sa gagwe se se tlileng go tsaya karolo mo metshamekong ya diseries ya Castle Lager kgatlhanong le naga ya Ireland ka kwa Loftus Versfeld ka la matlhaso Erasmus o dirile diphetogo di le 3 ka ntlha ya dikgobalo ga mmogo le batshameki ba e leng gore ba latlhetse seditsi re lebeletse Duan Vermeulen yo latlhetseng seditsi mme a fentse sejana sa lefatshe makgetlho a le mabedi mo boemong jo ga go tsena fo kwa ga Smith Willie Leroux o tsena mo boemong ba ga Damian Valence yo boneng kgobalo Ox Nche o tla ba tsena fo mo boemong ba ga Steven Kitshoff yo e leng gore o bone kgobalo setlhopha sa ga Rassie Erasmus a seme ka tsela e ntseng jaana ga re lebeletse setlhopha seo se se feletseng re bona fo Willie Leroux Cheslin Kolbe Jesse Kriel Damendi Alende Kat Lee Arense Faf de Klerk kwa ga Smith Siyakolisi jaaka mokapteni wa setlhopha Peter Steph Duwade Franco Morsted Aben Atsbes ga mmogo le Frans Malhebe Bongimbo Nambi Ox Nche mme o tla fetola ka batshameki ba akaretsa Malcolm Marx Gerrit Steenkamp Vincent Koch Salman Murad RG Snyman Marco Verstanden Grant Willem ga mmogo le Sacha Feinberg Mgomezulu sona setlhopha seo sa ga Rassie Erasmus tla tle re bona gore ba tla diragatsa ka tsela e ntseng jang re di konosetsa fa re lebeletse metshameko e tsweletseng pele ya Wimbledon mo go tsa tennis e leng gore ke yona go a kwa le kwa e mo dipounameng gape tsa maAforika Borwa ba lebeletse metshameko eo ya tennis ga o le morati le moratedi ya tseo ya tennis Gail Monfils ga mmogo le Stan Wawrinka ba tlile go thulana mo kgaolong ya bobedi ya metshameko eo ya Wimbledon mme bobedi bo la bofelo ga bane ba kopana Gail Monfils ke ene e leng gore o fentse motshameko o ka ngwaga wa 2019 mme bobedi bona ga ise ba tshameke mo grass court jaaka itsege seo se ra gore re tlile go bona motshameko e leng gore o kgethegile wa tennis mogaeso tla re di beepegolana fa re boa gape re kopana mo Boitshoko Media Television leina la me ke Simply BM ra re beletse gore dikgang tsa metshameko
ditshameko tse di kwa setlhoeng di eme ka tshelentseng jang re go ba mo dinakong mme se lebale go tlogela molaetsa gago gore wena motshameko wa lesisi la gompieno wa Bafana ga ba tlebe ba thulana fo le Eswatini ka ura ya boraro mo thapameng o bona ka tsela e ntseng jang ba tshwara fo ke Helman Mkhelele I'm out.